clear tu le ngai thatu te chibai kubu ka chu Brazil chuan komin FIFA World Cup an group stage game ni na North American ram Haiti chu sithum fine an ne point thum hlutak an hlo chuak ane Hein khela golut zong te first half kan mu Manchester United forward Matthias Cunha atangin minute som ni pathum na le minute som thum parukna ate goal kan mu Real Madrid forward Vinicius Junior atangin first half injury time 45+3 minute goal kan mu ve bokane Head coach Carlo Ancelotti an a game masabera a starting 11 man atangin pahni aron thak dang lama Igor Thiago aya Matthias Cunha kan mu right back lama Roger Ibanez aya defender ton hriat nga Danilo kan mu ve bokane Italian coach Ancelotti an ati swalova an game masabera na khai khin chuan Brazil an khel thale fan te a beiseina thar apengei bokang Soitongin Igor Thiago aya Matthias Cunha kan mu he Manchester United forward hian goal ni ron khung halin team tan a tho hlok hle player fing ball thiam le technical tak mai ni ball zonga aloin po thak fo wangin wing lama khel Vinicius Junior le Rafinha ten space zawzok mun all zawzok an nei pha ta thina Brazil attack po anat pha view nge ane left wing lama khel Vinicius Junior po acha tha Haiti la kahin goal le assist thok chuakin he game goal masaber kan mu thei chan po ama wangani ati thei ome Vinicius Junior shot thazat mai chu Haiti goalkeeper Plasitan alodan pernuin Haiti defender in clear atumna lama Matthias Cunha apet per pallo maya chu ball deflect chu goala aluta ane Brazil tara thulom omlo le poi thei chu Rafinha in hliam kha ani Barcelona winger he first half minute som thum pakwana hliam wangin thak angai pha zone chua em angai lova ain hliam dan en khan serious takte soitur po aning ka shelova amma ero chu medical staff lamatangin thu chua engma kan la hriat lo awangin chiang do da soi thei ani lo ni Rafinha hi tun season z chu awan doi thing khop maya tukin khatun seasona avai nga in hliamna ani nge hliam wang ni za chuang achol angai pha game angzong point game som ni pali zet ain lan theilo ni chutiang chu ni Barcelona ta na hun poimo taka chhor thei ani lova tuna ni se Brazil ta na game ni na ain hliam le chu ni apoi khop mai engponi se ain hliam na lo tura ngai ila alo kir le thoi tura ngai phot mayang World Cup voi nga choi to Brazil hian Haiti laka nena an chan nuin game ni atangin point li an hlo chuak to patnina Morocco nen an point muzat inang chia ma se goal difference nei thazok Brazil hian group C a table chungber an lu amek ane Brazil hian an group stage game nu nungbera team tha Scotland an ma chandona Scotland hin kan soi kan video masalama kan lo soi tongin player hatak tak Scott McTominay Andy Robertson John McGinn te ho an oma Brazil tan po machon an ol samdon lo ani Brazil le Scotland te hi juni somni panga jingnamdar thum le achen vein machon tur an ni mitam takina kan mu chak mai Neymar Junior ain lan thei to angem ti lai hi zona om mai thaya Neymar hi ain lan thei to angem ala chiang lova ain lan thei ani point in khelbul atanin arin om lo ani Neymar Junior hian Brazil team training azom to ama ero chu medical staff lam chuan Neymar hi hliam dam kor fitness lanei thatok lawani ti an hriat awangin an head coach Carlo Ancelotti nena group stage game khel chung zong chu chorri lo turin le knockout stage atanga chortan turin thu an ron ane Brazil tar gol som sari pakua khung to Brazil tar gol khung tamber Neymar hi ramtana ain lan hunhun ber tum chu October ni som pasari sangni somni pathuma FIFA World Cup qualifying round na Uruguay an machon tum kha ani hemi tum hian khu phliam wanga lak chua ani nge ane
Santos captain hian Brazil tan kum thum don chu ain lan to lova Brazil kor ha a khel mual chunga a chetlalai hi tun din hmuna football fan tam takte mu chak ani a chu komin FIFA World Cup a hian kan hungei tura ka ngai bokane engponi se Brazil in Haiti laka hena anchanga point thum hlutak an hlo chuak ane Brazil tana thillom tak chu nena changa point thum an hlo chua ba ka clean sheet an nei boka goal khatma an chua lo ani game pumpui thlirin Brazil an khel tha a team thazok an ni chianga nena changa point thum hlo chua an phu hlia ani tichuan soitongin Brazil game point ma ason hle a fan ta tan chuan thillomom thil mu nuam takani Brazil hian group C table chung berlu achunga knockout round in hlangkai turin an game nu nung bera Scotland laka hnena chan apoi mo dona Scotland lamtan po tuna an point call sa point thum nen chau chuan knockout stage in hlan kaina chance asan tok lo awangin a that tok lo awangin Brazil laka hnena chan apoi mo dona nena changa point thum an hlo chuak theilo ani po in draw result nei point khatal an hlo chuak thei ani chuan point li an nei dona chu knockout stage luna tan thatok turangai ani Brazil le Haiti te in machon ma khan Morocco le Scotland te an lo in machon to a Ismail Saibari goal khat mangin Morocco lam hian nena an changa point thum hlutak an hlo chuak ani Dutch club PSV Eindhoven forward Saibari hian kumin World Cup a Morocco goal zong goal ni te hi ama khungani a team tan a tho hlok hle ani Morocco hian an group stage game nu nungbera group C a point la hlo chuak lom chun Haiti an ma chon dona chak ngei tura be sei po anni Morocco hi tundin mun FIFA World Ranking latest update kan en ani chuan pasarina ni mek an ni a an chelo khop mai World Cup nu nungber sang ni som ni pani kan en ani po in quarter final a team thazo ka ngai Portugal an ne a khovel mi puimin bara khai chiang hle ani kha tin African ram atanga World Cup semi final in hlangkai thei om chun record cheltu an ni boka chu wang he team atang hian be sei tur a omin ka hria a engram tan po ma chon nuam zok an ni don lo ani African champion an ni a chu wang komin FIFA World Cup pa po sang tak thleng tura be sei an ni a lo da hniam ngot chi an nin ka hrelo ani tichuan group C a pakhat na hian round of 32 a group F runner up an ma chon dona chu tiang ani chuan Brazil emo Morocco emo hian pakhat na nia group stage an khar fel thei ani chuan knockout stage masabera group F a pahnina an ma chon don tina ani group F kan en ani chuan player nei tha Netherlands te tho ho na teamwork nei the mai Japan te forward nei tharam Sweden baka Tunisia te po an omani chu wang knockout stage masaber round of 32 atang hian game hunom le khir tak kan mu chho ngal don ni te poina langani le atop lam nei don ta ila Brazilian and group stage game ni na har salotein Haiti an ne a point thum an hlo chuaka goal thum an khunga clean sheet an nei bokani Brazil fan tan chuan hun lom omani in khel masalama Morocco lam point team tha Scotland chu sikhat fine nein point thum hlutak an hlo chuak ani Morocco lam hian kumin FIFA World Cup group stage game ni an khel atangin tlom mel an la mulova point li an hlo chuak to a ama ero chu goal difference nei thalo zok an ni awangin pahnina om mai an ni a an game nu nungbera Haiti an ma chon dona chu wang he Morocco team tan hian group C top chunga knockout round luna chance a thain ka hria chu tiang chu thil thlen thei dan ani a chu wang engramin nge group C a pakhat na ni chungin knockout round in hlangkai theiang lut theiang ti ala chiang lova Morocco nge Brazil in nge top don nge an hnuai om Scotland lam hian group C an ron top hlol mayang ti te po hriat alani lawani engponi se group stage game nu nungbera engkim hriat ani dona achiang dona thon thu dang lambik te po athleng lawang ti asoi theilawani
chuti rualin hengram pathum Brazil Morocco le Scotland te hi kumin FIFA World Cup knockout stage sa movek ka bei se ni le tikhan tun tumatan chuan kan du tok le phot mai nga kan video te tha in tia bengwar thak in ti ani chuan lo like kula kan channel hi in lo subscribe don nia thir tu le ngai thatu te in zawai chunga thinlung takin lom thu kan soye hun man nuam vekule